Je suis suisse. Mais quelle heure est-il? Moi je sais. Suisse, c'est propre ici, non? Bah oui. Suisse, et l'or des nazis? S'il te plaît. Suisse. Je suis suisse et je suis poli. C'est bien. Je suis suisse et j'ai les moyens. Youpi. Je suis suisse et suis-je sexy? Oui, mais surtout gentil. Oh non. Suisse? La Suisse est-elle plus propre que la France? Qu'est-ce que la saleté? Est-ce la boue? Non, car lorsqu'elle est à la campagne, la boue est propre. Bucolisme, chose simple. Elle ne devient sale que lorsqu'on la sort de son état naturel et qu'on la met dans un endroit qui ne lui correspond pas, comme le bac de la douche, les petits morceaux de pain ou le visage d'un ami cher qui a trahi. Tu es sale. Je sais. La saleté, c'est donc une affaire de contexte. Et maintenant que l'on sait cela, je vais poser 3 questions simples qui vont nous permettre de déterminer si Paris est une ville sale. 1. Le caca est-il fait pour être par terre? Non. Et pourtant... 2. Est-ce que les ordures sont faites pour être sur les trottoirs? Non plus. Et pourtant... 3. Les murs sont-ils faits pour qu'on écrive dessus? Toujours pas. Mais attends, ça n'est pas de la saleté, c'est des tags. C'est un mode d'expression artistique ultra valable. Tu sais quoi, tu as raison. David Castello-Lopez, bonjour. Quel est le sens de votre œuvre Zob? Mon objectif était de faire sortir l'art des espaces qui ont généralement le monopole de sa légitimation, de façon à questionner notre rapport au beau. Merci. Je vous en prie. Cette saleté de Paris, on la retrouve à des degrés divers dans toutes les grandes villes françaises. Marseille, Lyon, Lille et même quelquefois à la campagne. Mais alors, est-ce que c'est différent en Suisse? Est-ce que la Suisse est plus propre que la France? Eh bien, la vérité, c'est que c'est impossible de répondre objectivement à cette question, car il n'y a pas de statistiques sur le sale. Et je suis donc obligé d'utiliser une notion hyper tendance aujourd'hui qu'on appelle le ressenti. Et pour cela, nous allons d'abord faire un voyage dans le temps jusqu'en 1990. À cette époque, je n'avais que 8 ans, mais on m'avait déjà dit que les Suisses étaient obsédés par la propreté. Du coup, j'imaginais que la seule activité des Suisses, c'était de nettoyer la Suisse. Je visualisais des endroits pleins de gens habillés tous pareils, qui passaient leur vie à frotter avant de mourir paisiblement, avec le sentiment du devoir accompli. J'ai tout nettoyé. Et puis un jour, mes parents m'ont emmené dans une ville suisse qui s'appelle Bâle. À Bâle, je suis allé au zoo où j'ai vu un kangourou ken une kangouroute de façon non respectueuse. En tout cas, elle n'a pas l'air très heureuse. Non, elle a le bébé dans la poche. Je suis allé au musée où mon père m'a filmé en me donnant des ordres. Ne me regarde pas, regarde la sculpture. Et pourtant, l'un dans l'autre, j'ai été déçu. Déçu que la Suisse ne soit peuplée que de gens normaux qui n'avaient pas l'air de nettoyer plus qu'ailleurs. 32 ans plus tard, presque jour pour jour, je suis revenu à Bâle. Je suis retourné au zoo, je suis retourné au musée, et surtout je me suis rendu compte que Bâle était effectivement beaucoup plus propre que Paris. Les trottoirs y sont immaculés, au point qu'on y remarque la moindre bouteille de coca vide, les tramways sont lustrés, et les maisons ont toutes l'air d'avoir été repeintes récemment. Alors on pourrait se dire, ouais mais c'est peut-être une exception, un Bâle. Eh ben non, parce que cette impression de propreté, je l'ai ressentie partout en Suisse. À Fribourg, par exemple, où les déchets doivent être mis dans des sacs bleus réglementaires, ce qui fait que même les ordures sont harmonieuses et jolies. À Berne, où l'on peut se baigner dans la rivière, alors que si on fait la même chose à Paris, ensuite on se gratte pendant 7 ans. Et même à Lausanne, la plus francophone des villes suisses, où certains tags sont gentils. Alors là, on a des taggeurs vraiment gentils. Ils taguent du propre sur du sale. Ça, c'est respectueux. Et les autres sont éliminés à la vitesse de l'éclair. Donc oui, d'après mon ressenti, la Suisse est beaucoup plus propre que la France. Reste qu'à force de voir ces pelouses sans cesse tondues, ces villages de cartes postales et ces allées de poteaux bien rangées qui serpentent dans la campagne, j'ai fini par me dire que cette obsession des Suisses pour la propreté était peut-être légèrement pathologique. Les carreaux sont lavés, les draps sont repassés. Les objets dans ma chambre sont bien alignés. Tout brille, tout est blanc, tout est en ordre et pourtant je me sens mal. Car je veux du sale pour l'amour du ciel. Ouh. Je veux du sale pour l'amour du ciel. Je lessive et j'astique, je me douche à l'antiseptique. J'ai classé mes amis par ordre alphabétique. Tout est rangé, tout est net, tout est parfait, mais en fait je me sens mal. Car je veux du sale
pour l'amour du ciel. Ouh. Je veux du sale pour l'amour du ciel. Ouh. Sentez-vous comme moi la brûlure du savon, passer à l'infini sur vos mains sans raison. Sentez-vous ces envies envahissantes et vaines, que 100 fois j'assouvis et qui 100 fois reviennent. Non, vous voyez devant vous des univers changeants, vous respirez des airs sans cesse différents. Mes gestes sont malsains, les vôtres sont utiles. Mes urgences sont vides, les vôtres sont fertiles. Je n'en peux plus. Je veux du sale pour l'amour du ciel. Je veux du sale pour l'amour du ciel. Il faudrait que j'attende, mais la douleur est trop grande. Bientôt je partirai sans bruit et sans orgueil. Et si vous voulez me plaire, mettez des ordures sur la terre de mon cercueil. Car je veux du sale pour l'amour du ciel.